जमीन में BJP party office बनाने के विरोध में तिपरा मोथा के कार्यकर्ताओं ने अमरपुर गोमती पहाड़पुर विलेज कमेटी में विरोध जुलूस निकाला। Tono, hake joto media person no pho hambai mario, hingke chini media through jara naitongnai borok no pho hambai mario. Tini o chwng oro gathering wngwi rally khelaimani karon khe bo se je BJP sorkar o brang ain twisamo jur jaga sara party office tangmaya himo abo brang, abo brangni ain no swpaiye tini ro khas jaga o bazar, bazar chama jaga o tini brang party office tang tongmi. Aboni against o chwng protest khelai ha tini, hingke brangni bo pho ain bono, chini bo pho ain le bono. Abo mi brang ma tangya khe chini pho ma tangya, chini ma tang khe bo brang pho ma tangnai. Hingke jodi se brang boro akhe tang tong khe chwng khnai yono SDM o chwng janai nai, janai mon pore chwng pho no brangni samo no chwng pho party office tangnai. Jodi se brang tangma khe chwng pho tangmaio. Aboni twi chwng tini ro joto elaka ni chini Paharpur bisi ni chwng thunglaiye tini o boro sisa chwng gathering khelaini. Brang no sisa warning rini twi kheno. Hambai. Hingkhe je nwng jebo borok tisa tongmo, je nini sini mwnung rimai khe sa hamnai. Ani mung khe Sanjit Reang. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ki. Bubagra ki. Tipra Motha long live, long live, long live. TWF long live, long live, long live. BJP hosiyar! Hosiyar, hosiyar! CPM hosiyar! Hosiyar, hosiyar! YPFT hosiyar! Hosiyar, hosiyar! O ha chini ha! Chini ha, chini ha! Doi rinai pai rinai Greater Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Doi rinai pai rinai Greater Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Ada para para makhiya, makhiya, makhiya! Hai ke choba chole nai, chole nai, chole nai! Hai ke choba chole nai, chole nai, chole nai! Bubagra ki! Bubagra ki! BJP hushiyar! CPM hushiyar! Hushiyar, hushiyar! IPFT hushiyar! Hushiyar, hushiyar! O ha, chini ha, chini. Makhiya.